Confederation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District Kalalet Penjurip Yaka Office Jongka District Medical and Health Officer Karibhoi District Kabala Sateng Mintalabun Snem Bat Kabala Bujing E Kamtami Kinongpang Kibatia Hanongpo Civil Hospital Namarba Laban Pendep Bat Kenria Yakateka Office Kumban Shupen Kanmau Bakaseng dang haki kindiat benai baladep Kalalet Ru Banjurip Yakanongpo Civil Hospital Halor Kajing Pentia Alang Bat Koidi Bat Kinongpang Hakajuk ka kamra kabawan ra ru kajing tingjing iri ki pajba bakum ki bor badai pet jong kanong po civil hospital kila dei bandan ka kamra kerpang ban pentia ki koidi ki barang don hapadeng kajing sya sumar ban khle alang bat ki pajba habakren shakilat pathai kubor nakaliang uba Ricky Majau Publicity Secretary Hakajing Donlang Usamla Banroy Watlang Assistant Publicity Secretary ka North Khasi Hills District Ringkat Kidukot Ula Ong Bakum Bakaseng Kalalap Dangshen Halor Kajing Pentia Alang Iki Koidi Ki Barang Don Hapadeng Kajing Syak Sumar Bat Kiriyo Pajba Ki Balet Sumar Hakateka Hospital Kabalawan Rapan Ban Kajing Sir Yaki Pajba Ini nakaliang KFKGP North Khasi Hills District Menta kasingi hakani ka no paisingi lawan Banjurip yakani ka office building ka barang susna thamai ka badai jong ka DMHO jong ka Ribhoi district te ka jimperlong ingi banwan Jurip banwan pej yakni building kalong hadin ba lai benai haswa au pratrik jong match ngila ya kenduk ba ka medical superintendent hak baide bat ka jing pentia ai koidi bat ki nongpang hakaju iwot kamar ba katkum ka jingkular jong medical superintendent Dr. Bla hakatuka Katrik jong benai match au newsnem arjar psau iong basyan on sa plino ya kani ke building marba ka date of competition ke period kade mutaw snem arjar psau benai match kat ba pause ba kadang mi gi benai no wi benai so wi benai mentala poi sedu benai jun nadu benai match du benai jun 4 UI kita gidak kishin ba on sedep no on sa plino tang haki kniat sngi marba katkum ka jingtip jungi kila extend biang ya kani ka term ya ki benai ko wakada katkum ko wakada kila extend reba ni ba kadang mampor om jingsa kan kut mentau benai tambang ni katkum ka jinguan pet jungi ka jinguan inspection jungi ngilap ba dang simpor sa kato kan benai ban pendap telano pat kini ki pajba ki batia pang hang teh po sebil talong po kinhaban tialang ba koidi kadang dang mi giblay kadang bersir ki pajba lalu kata ngaban ru sai kawai ba namar ba kajing khamnya pelat jong ketika sebil hospital kabel pentialah du ba ban pentialah koidi kapenlong sai ginong tre ba kin tre turti kinle nakikam kiba kile man kile sting ya ki nongpang ti ngana kaliang nina kaliang ke FKGP North Khasi Hills District ibu kajing kentu ya ki board peniat district jongka health nakaliang di mecho bakin penplay bardor ban pendap ya kani kerang ba kasbil hospital kan yo occupied ya kita ke building ke ba langsung ke dia mecho mentah ti aku ban ong sa sikentien abi dei bat kini medical staff apo sibil hospital tolong kiba pikir tolong kiba trihok kam wat ailat ba kipat ba kinsem ya kajing nrai bal da upat ba asem kajing papir kinong trai pin sasem kajing te kenturu ya kaliang medical superintendent hakju kepor ke DMHO ban pet ya kini ki jingjenjar jung pat ba ya kini ki jingsem jing jung pat ba khnang ba kanom sem sun anis khmat baki pat ba nong song snong jong ka thain ribhoi baduk bapli kibawan ti apang hak di hospital kinom sem su ya ki jingjenjar habai de bat kajing lek to met jung kinong trai hakajing bom pikir jong kita ki medical staff te tangkini kintian nga kentu ya ka ekibor beripet ya sadu sa sarkar sa state government bahkan chief initiative bahkan pet ya kani kam khnang ba kajing sok jong pajba jong kadong ribhoi jongi kinyo ya kata kai kumbaki temu kumbaki kwa kinyo kita